מוהרא"ש האט מיר געזאגט, קינדער און בחורים זענען אזוי ווי clay, וויאזוי דו וועסט עס אויספארעמען, אזוי וועלן זיי זיין אין לעבן. לערנסט אויס א קינד פארן דאווענען צו וואשן די הענט, ס'ווערט א חלק פון זיין לעבן. לערנסט אים אויס, ער גייט אין בית כסא דארף מען וואשן די הענט מיט א טעפל, וועט ער עס נאכמאכן. פארשטייט זיך מ'דארף אלעס אריינלייגן מיט א שמחה, מיט א מיט א מיט א מצב רוח, א גוטע מצב, נישט. ציפן און ציפן און טשאכענען און שטעכן און ני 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 דאס העלפט נישט, מאכט עס מיט א געשמאק, דו לייגסט אריין די קינדער אין בית כסא רעדט מען נישט, ס'דא מענטשן מאכן ביזנעס אין בית כסא, אלעס וויאזוי דו געוויינט צו דעם קינד, דו געוויינטס אים צו עסן מיט דרך ארץ, זיצן ביים עסן, שיין, און וויאזוי מען עסט, נאך א טאג, ס'גייט נישט אין איין מינוט, ס'דא אסאך ארבעט אין דעם, אבער אזוי ווערט ער. א געזונטע מענטש, א ערליכע מענטש, לייגסט אריין אין די זאך פון תפילה והתבודדות. יעדע מאל רבי, טוט מיך וויי, אוי וויי, ווי טוט דיך וויי, קודם ווייזט א מיטלייד, און יעצט לאמיר בעטן דעם אייבערשטן, די גאנצע קלאס גייט בעטן דעם אייבערשטן, רבי, איך האב עפעס פארלוירן, אוי וויי, וואס האסטו פארלוירן, נישט גלייך אוועקמאכן, אוי וויי, וואס האסטו פארלוירן, אוי וויי, וואס האסטו פארלוירן, ווי קען עס זיין, גיימיר בעטן די אייבערשטער, די גאנצע קלאס גייט בעטן די אייבערשטער, לייגסט אריין אינעם תפילה. אה, מען האט עס געטראפן, דער אייבערשטער האט געהאלפן מען האט עס געטראפן. דאס איז דאך א מורא'דיגע זאך, איך ווייס נישט וויאזוי מענטשן לעבן אן תפילה. לייגסט אריין די קינדער תפילה, וויאזוי דו פארעמסט אים אויס, אזוי ווערט ער, אזוי ווערט ער. ביים דאווענען טאר מען נישט רעדן, טאר נישט רעדן ביים דאווענען, מען רעדט, יעצט רעדט מען צום אייבערשטן, ער איז א קינד, אים איז נישט גענוג עס איינמאל צו זאגן, ער דארף עס הערן הונדערט מאל, 200 מאל, עס מוז זאגן נאכאמאל. פארשטייט זיך אז ס'גייט מיט א שמחה, און מ'לייגט אריין מעשות פון צדיקים, שיינע מעשות. די קינדער ווען זיי ווערן גרויס, וואס זאלן זיי געדענקען? וואס וועסטו געדענקען? זיי האבן פארגעלערנט א גאנצע יאר, ער געדענקט א שיינע מעשה, ער געדענקט א שיינע חידה, געדענקט א שיינע ווערטל, אלס איז לעבעדיג, א געשמאקע לופט אין חדר. דער אייבערשטער העלפן אין דעם זכות זאל מען קענען אויפשטעלן א נייע דור.